Tervist, kun mängusõbrad, siin on Stotter ning olen jätkamas Raunuga viimast teekonda sellel Adventure Mapis ning me oleme jõudnud Wither, jah Raunuga, et me oleme jõudnud siis Wither tapmiseni, seega me nüüd lähme ja tapame Witheri ära. Nii, this is the only boss that can you can leave room, seega me saame lahkuda sealt ruumis kui me tahame. Okei. Nii, mis siin kirjas on, this boss is extremely hard, makes you really hard, okei, meil ei ole nagu nii mitte midagi, seega Olema. lähme närbuma. Nii, vaata, näe, siin on üks nupp, selle nuppuga saabki tagasi siis sinna maailma. Mõistad? Jah. Nii. Millega pärast eesti keeles see vider tähendab närbuma? Siis ta on eesti keeles mingi väga kahtlane. Aa, nüüd on kaks. Ai, Mis asi? vider. Üks. Seal on vider. Ossa issand, on kurja. On väga kurja. Oi, oi, oi. Igatahes me peame hankama ka tapma neid vider skeletone. Oi, oi, Neil on obsidiani pead muide. Mis asja? Ma sain ühe keeletone. Jaa, sa pead neid koguma, sa pead hunnik neid koguma. Üks maksab vist mingi 20 või mis, midagi niimoodi. Mis on niimoodi, ta on nii kurja. Miks ta nii kurja on? Oh. Oh my god. Appi kui hull. Kus see vider on? Nii siin. Üleval, üleval. Ära isegi ei ürita teda praegu tappa. Me isegi ei suuda teda praegu tappa. Me peame koguma neid asjandusi ja siis me saame alles tema vastu. Näe, siin on spawnivad potionid. Sa saad nendega healida ennast. Jookse ringi, vaata, jookse niimoodi ringi, et ta ei saa siin sinule pihta. Nõni. Palju sul on neid? Ma ei tea, kolm ainult. Mul on seitse. Okei. Jube. Oi, mu sport sai otsa. Oi, mul on kindlasti veel mingi. Oi, mul see seda ka ei otsa. Oh my god. See on juba. On küll, jah. Ma ei uskunud, et nii hulluks see actioniks jääb. Jaa, kuule. See on minu meelest raskem vider kui päris vider. Jah. Oi, ma sain surma. Ma ei saa hetkel teda veel lasta ka. Mis asja sa ütlesid? Ma ei saa hetkel teda isegi lüüa. Ei saa lüüa. Me peame hetkel koguma selle vibu jaoks. Palju ta läks ühe vibu jaoks? Ma võin vaadata. Jõuan. Nii, 10 on vaja ühe jaoks. Mul 13. Väga hea, aga meil on vaja umbes 4 tükki neid. 3-4 tükki. Iga ühele. Oh, ta ei jälita enam meid. Ta jäi sinna. Sa oled seal sellepärast. Nii, ma sõin viimoodi ole. Jaa, aga ära veel lase seda, ära veel seda kasuta. Jaa, ei oska. Oota, te ei sinna või? Ma tundun nii. Ei, vaata, see vider ei sinna, ta enam ei pommita meid. Näe, ta on seal kinni. Sul nooli on või? Jaa, 14. Okei, kas vaata, kas selle ülleki on Infinity Bow või midagi? Infinity. Infinity 1, Flame 1. Väga hea, siis ei olegi. Siin on vähe ühte noolt. Aga pea meeles, ühe vibuga sa saad teha kollasku. Seega sa pead kohe ruttu vahetama uuesti sellele teisele vibule. Oh my god. Okei, ma saan veel uue vibu nüüd. Väga hea. Ma treidin ruttu. Ma üritan ka koguda endale. Ma ei ole ikka veel esimest saanud. Ta peksab mind järjest appi. Jah. Ta on kuri, päris kuri. Nii mu kaks tükka laamas. Aga jah. Super super. Ta saab pisi. Aga... Need on muidu samad. Mis asja? Powerid on täpselt samad. On või? Kindel või? Nojah, aga tänu teisele vibule ma saan lisaks äkki laskele vaata. Ei, oota... Minu mõeles see vibu, mis me saame selle tüübi, kes seal on üli tugev. Seal peab tegema vähemalt 100 tämmi.
ma mäletan seda väga kakssada hästi. tükki , No kuni näed sa, kakssada . no näed sa. Meil ei ole, meil ei ole kuskil mujalt sellist suust saadud. Siin kogu aeg spawnid või näiteks potionid, seega saab... Oi, mul hakkab söök otsa saama. Seda peab täitma. Okei, mul on praegu 14 tükki. Nüüd ta peaks saama , oo . Äkki sul on vaja potionid? No võta, mul on hunnik neid. Oot ka . Oota, mitu vibu sul on, kaks või? Jah . Okei, kaks veel, ma arvan, sobib. Siis me võime hakata ja siis mina pean saama veel neli seega. Mul on praegu ühe jooks olemas. Kuidagi vähe spawnib neid skeletone. Nüüd kuidagi jah . Holy water is up. Use it against a billion skeleton or heal yourself. Aa, neid saab kasutada nende vastu või? Oota, kohe vaatan. Oh, siin oli nurgas üks kristel. Okei. Neid potionid saab loopida skeletonidesse ja siis nad saavad surma. Kohe proovime. Boom. Oh! Päris lähe. No, sure, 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 sure. See tuleb päris big fight, ma arvan. Oh my god. Kui palju mul on 17 praegu? 18. Mul on vaja... 21 on vaja veel, oh my god. Nii. Oh, hävid vahe. Ah! Excellent. Poison attack. Mul on... Kus tahate kõik? Boom, näkk oli siin. Holy water, see on see püha visi. Põksam, põksam, põksam. See on ikka kõva fight. On küll ja ei, see võtab päris kaua aega. Ja õnneks need asjad, need potion spawnivad kiiresti. Just. Ja miks ikka eesti keeles on sellel viderinil kahtlane nimi? Närbuma. See on nagu, ma ei tea. Kahtlane. Äkki on see tema nimi. Mis siis entrega nüüd? Lõpu draakona? Jah. No jah, okei siis. Okei. Head tööd on teinud. Üldse ei mõelnud, et oje, äkki võtleks eesti keeles mingi ägeda nime, vaid lihtsalt tõlkisid ära. Oh, seal on palju skeletane. Nii, mul on 27. Kui palju sul on? Ta ei viska mulle neid. Mul on ikka teiega 13. Ma ei lenda. Ja sul on kaks ikka olemas ka, jah? Jaa. Okei, mul on praegu kolme jaoks juba olemas. Läheb viimane ring ka. Hakkab tasapisi looma. Jee, poisana tag. Nii, kus on skeletonid? Kus on skelet? Näe, seal ta onge. Oi, ma viskasin mööda. Suurem skeleton. Ja vider seal nurgas lisama mõtleb, et oie snaibime. Palju sul on? Mul on 33. Ja sul on 7 tähe. Nüüd on 34. Ma mingi varastan sinu omi ära. Põõm! Mul 14. Okei. Mul on nüüd 36, aga mul on vaja 4 veel. Ma loodan, et minu kalkulatsioon on õige ja töötab. Mõdu me peame tegema kõik otsas peal. Mis oleks masendam, ma arvan? Jah. No, skeletonid. Tulge siia. Mingi vider lihtsalt snaibib. Piu, piu, piu. Ma lihtsalt toodab üle spawnijad. Paa! Boom, näkku. Holy water is up. Use it, guys. The obsidian skeleton or heal yourself. Lihtsalt toodasin üle, kui ta spawnijab. Jõp. Boom. Okei, mul on 38. Üks veel, üks veel, üks veel.
mul ka ühte. Tapan, tapan. Jee, olemas. Okei. Kasent, ai. Mine, Oota, mis mine. ma võtan nüüd kaks vibu, või? Jaa, võtad need kaks vibu seal. Ja siis oota mind. Kuna mina, millal mina vastan ära. Oota, oota. Ma võin agroda seda viderit nii kaua. Või vähemalt üritan. Olemas. Okei, väga hea, nüüd minu kord. Kus ma olen teda laskama, ma jälle ei lähe. Nii, aah, sain kätte. Aah, oh my god. Tule siia ära. Jah. Oo, ootsa poiss. Boom. Njuk. Njuk. Okei, nüüd ole valmis kiiresti, siis las, iga lask on tähtis. Kui sa mööda lased, on jama. Mõistad? See on pikkis. Jah, nii, pane kõik need vibud, mis sa said endale hotbari, et sa saaksid kohe switchida temasse. Kõik need neli, mis sa said. Nii. Olemas, jah? Jep. Super, kohe võtame tegelema nende skeletonidega praegu ja ei saa ole valmis. Minu käes on vaad peale. Okei, okay. Sihtida, sihtida, pane pingule, pane pingule, sihideda. Sihideda. Las, no. Lase. Lase veel. Näe, juba, tal läheb päris palju. Lase veel, lase veel. Võta järgmine, kui sul kohe läheb katki. Sain pitta. Oh my god, ma lasen mööda praegu. Oi, issan jumal, ma lasen nii masendavalt mööda praegu. Sain pitta. Ei ole nii. Ei, ta põgeneb. Miks ta põgeneb? Ära põgene. Oh my god, palju võtsime maha. Vaata, ma võtan HP-t. Ja minu vibu saab kohe otsa. Kõik vibud saavad kohe otsa. Okei, ta tuleb alla. Ta tuleb alla. Aga peksma teda mõõgaga. Aga peksma teda mõõgaga. Lihtsalt peksa teda mõõgaga. Kui sul on veel vibu, siis sa võid teda lasta vibuga. Tule. Tule. Oi, natukene veel. Natukene veel. Natukene veel. Ja ta on surnud. Ta on surnud. Jees! Yes. Victory! Yes! Yes! Peksa need naabidele. Yes! Lähen võtan selle püha vee lihtsalt. Viskan neile nänku nüüd. Boom! Yes! Boom! Võtke seda kõike paska. Aega võttis aga asja see. Oi, ma kohes on surma. Ei! Ma sain mingi tähekese, Nether Star. Jaa, Nether Star. No, viderid viskavadki selle maha tavaliselt. Nii, aga sa said mingi muusikaplaadi või midagi? Jaa. Okei, okay, seal peaks siis olema muusika jukebox. Kuski. Näe, selle all. Ei, näe, siin on. Jah, siin. Okei, kus sa oled? Mul täitsa lagib praegu. Ah, okei, okay, sa oled siin. Nii, mis siin on? Yes, me tegime selle ära. Oota, mis see sild on? Mingi sild. Ah, vaata, mingi sild on siin. Ehitab praegu. Oo. Jaa. Vau. See ei see võrd on. Täiesti aega hoopis see pistonite kõrk. Jaa, jaa. See on päris high tech. Okei, lähme üle siis. Kas me lähme? Kas see on tõesti lõpp? Ei tea, siin on mingi koobas, ole valmis. Äkki siin ootab meid mingisugune lõks. Aga ma olen, mul on õnneks vibud alles. Aa. Täitsa imesti, kui mingi tuleb kõik peale jälle uuesti. Või täitsa imestaks. Jah. Nii. Did you really think you could kill me? Ütleb härra Bray. Oi, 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 see tähendab küll halba. See on halb. Nii. Ma oli lae ära millega pärast. Mul ka ela. See you next time, humans. Kus me oleme? See on vist lõpp. To be continued. See on vist... See on vist lõpp? See on lõpp. Nii. Ja siit tulevad need pillid ette. Mitte pillid, vaid need glowstoneid mul siin ette. Jaa. Püsik kauge normaalne. Nii. To be continued. No nii. Seega see map on veel edasi minemas. Jaa. Päris lahe. Ja ma minu mõelest oli päris ega map. Ning aitäh Rauno, et sa minuga mängisid seda. Oli tore. Ma arvan, et üksinda ma ei oleks sellega kunagi hakkama saanud. Jah. Et subscribeige talle, subscribe mulle, likeige seda neid videoid. Panen tema channeliga kindlasti enda kanali alla vaatamiseks, linkimiseks, jõpp.
ning kena päevat ka teile , head aega . tšau .